ʻIa ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Maori rā ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei tā tātou rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa, i te mau poʻipoʻiraʻa atoʻa i te hora 10. E tē hinaʻaro nei te manaʻo mai roto atu ia mātou i teie poʻipoʻi, tē faʻatae atu i tō mātou tāpaʻo aroha ia ʻoutou hoʻi tē faʻaroʻo mai ra, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai ra i roto hoʻi i teie, tā tātou ʻāfata teata, tā tātou nehenehe parau e te peu ʻutari, i roto hoʻi i teie faʻanahoraʻa Hope Channel. Maori rā, ʻoaʻoa rahi tō mātou i te fārerei-faʻahou-raʻa ia ʻoutou i teie poʻipoʻi, ʻoutou hoʻi ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, ʻo tē faʻaroʻo mai nei, mai roto mai i tā ʻoutou ʻāfata rātio, i te mau parau nō roto mai hoʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoutou hoʻi tē pārahi ra i roto i te fare ʻauri, ʻoutou tē pārahi ra atoʻa i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i te fare maʻi, i roto i tō ʻoutou mau fauraʻo, e rā mai te tāpaʻo o te aroha, mai roto mai ia mātou iho nei, e tae noa atu i nā taeaʻe ʻorometua, ʻo tē ʻāmui faʻahou mai i teie poʻipoʻi nō tātou i te ʻāparauraʻa i te parau nā te Atua. Maori rā, i roto pū ia tātou, tē vai nei tō tātou taeaʻe ʻorometua Hiro Isinai. Hiro, ʻia ora na. ʻIa ora na Feno, ʻia ora na. E tae noa atu i te ʻorometua Fereti Taputu. ʻIa ora na, ʻia ora na. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. E tā tātou hoʻi parau, i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, tei roto noa hoʻi tātou i te parau tā Nehemia, e pāpaʻi, ʻo tā tātou i ʻite mai nei, tō roto rā tātou i te ono o tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi i te parau nō te parauraʻa i te parau nā te Atua. Maori rā, nā mua roa rā e paraparau atu ai tātou i te reira parau, maori rā ʻoutou hoʻi te taime mātāmua, ʻa tahi rā ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i teie pū haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻia tā tātou nūmera, maori rā, 49 45 59 60. Tā tātou teie nūmera, ʻoutou rā tē hinaʻaro e faʻatae mai i te tahi o te mau pāhonoraʻa nā roto i tā tātou putu parau, ʻia pāpaʻi mai ʻoutou i tā ʻoutou mau putu parau i roto hoʻi i tā tātou mau faʻanahoraʻa. Maori rā i teie poʻipoʻi, e faʻaotihia atu ai tō tātou pure, e piʻo mai tō tātou upoʻo. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, ʻa māuruuru nei mātou ia ʻoe i teie poʻipoʻi, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie pū, te rātio o te tiʻaturiraʻa tā ʻoe i haʻamau, tā mātou e ʻoaʻoa nei nō te ora, e nō te itoito o tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻāmui faʻahou mai ai mātou i teie hora, i roto i teie vāhi nō te ʻāparau-faʻahou-raʻa hoʻi i te parau tā ʻoe e hinaʻaro ra e faʻatae mai nō mātou i teie poʻipoʻi. Haʻamaitaʻi ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i roto i te mau vāhi atoʻa e taehia ra teie parau tā ʻoe. ʻIa nehenehe mātou pāʻatoʻa e faʻaʻīhia i tō ʻoe maitaʻi nā roto rā i te tauturu o te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo mātou e vaiiho nei i teie parau i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Maori rā ʻorometua Fereti, i roto i tā tātou paraparauraʻa inanahi ra, ʻua hiʻo mai ra tātou i te parau o te taiʻoraʻa e te faʻaroʻoraʻa i te ture. E nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi haʻamanaʻoraʻa nō tātou, i roto hoʻi i te tumu parau tā tātou i paraparau inanahi nei, e nehenehe ānei ʻoe e puʻohu riʻi mai ʻoe i te tahi manaʻo i roto i tā tātou paraparau. Nā reira, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na tātou, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e pūʻohuraʻa i te mau manaʻo atoʻa tei ʻāparauhia mai tātou, mai te ʻōmuaraʻa e tae roa mai inanahi nei. E tē ʻite ra tātou te manaʻo rahi i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, te pāpū maitaʻi ra i te faufaʻaraʻa o te parau nā te Atua i roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata, e hinaʻaro ra e haʻapāpū maitaʻi i tōna parau i mua i te Atua, e tā te Atua faʻanahoraʻa nō te oraraʻa, tā te Atua hinaʻaro mai ra, e te reira, nō te mea e fā tā te Atua hinaʻaro mai ra, nā roto i tōna taʻata, te parau ia nō te haʻapurororaʻa i te ʻevaneria i roto i te ao tāʻatoʻa, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora te taʻatoʻa. Teie nei, te haʻafaufaʻaraʻa o te faufaʻa o te parau nā te Atua, mea nāfea paʻi te pene 8 o te Nehemia i te faʻaʻiteraʻa mai paʻi tātou i te reira faufaʻa nō te parau nā te Atua, i roto i te oraraʻa o te taʻata ʻĪteraʻera i te reira tau, tātou i teie mahana, nā niʻa i te huru o te pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra, ʻua rohia te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaroʻo maitaʻi mai. Nō te taʻata e paraparau atu ra i te parau nā te Atua, ʻua tuʻuhia ʻōna i niʻa i te tahi vāhi teitei, ʻia nehenehe ʻōna ʻia paraparau maitaʻi, ʻia faʻaroʻo mai te taʻatoʻa, e tē rohia ra te faʻanahoraʻa, ʻeiaha nō te parau noa atu i te nūnaʻa, nō te tātararoaraʻa ra, e te haʻamāramaramaraʻa roa i te nūnaʻa, te auraʻa ra, tē ʻitehia ra paʻi terā faʻanahoraʻa arataʻiraʻa, ʻia ʻōhie i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, te parau nā te Atua ʻia haere i roto i te tariʻa o te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, e te haʻamāramaramaraʻa, nō te tautururaʻa ia rātou ʻia haʻapaʻo i taua parau ra. Inanahi ra, ʻua paraparau riʻi mai tātou i te maitaʻi nō te ture. E mea nāfea paʻi te ʻitehia atu ai te maitaʻi o te ture, mea nā roto ia i te maitaʻi nōna e hōroʻa mai ra i te ture. Te Atua, e Atua maitaʻi roa, māramarama ʻoia noa ia tātou i te reira taime, i hōroʻa mai ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa, e mea maitaʻi roa. E ʻia tuatāpapa-anaʻe-hia hoʻi tāna ture, ʻaita atu e mea e ʻitehia ra, maoti rā te maitaʻi e roaʻa mai i te taʻata e haʻapaʻo, nō te aha, nō te mea tā te Atua ʻōpuaraʻa, tē faʻaʻite mai ra paʻi, e Atua maitaʻi roa ʻōna, hinaʻaro mai ai ʻōna ia ʻoe ʻia maitaʻi roa, e ʻōhie atoʻa atu e ʻoe i roto i tā ʻoe haʻapaʻoraʻa. Nō reira e tātou i nā ʻō ai, ʻua riro ia te taʻata faʻaroʻo, terā taʻata tei tiʻaturi i te Atua, e ʻōna ia te taʻata mātāmua roa, e haʻapaʻo i tā te Atua ture, nō te mea, tē māramarama atu ra ʻōna, e Atua maitaʻi, tē hōroʻa mai ra te maitaʻi nōna, ʻia maitaʻi roa ʻōna i roto i tōna oraraʻa. ʻOia, māuruuru, māuruuru i te ʻorometua Pereti nō niʻa i te reira haʻamanaʻoraʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i paraparau mai ra inanahi ra. ʻOrometua Hiro, i roto paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, nō te mea tō roto tātou i te parau, nō te taiʻoraʻa e te tātararaʻa i te parau. Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i roto paʻi i te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. I roto paʻi i te otiraʻa mai, nehenehe parau e te taime patuhia ra teie hiero, e tae noa atu i te ʻaua, ʻaita atoʻa ia te parau ʻEtera e faʻaroʻo-rahi-roa-hia. Nō te mea i roto i tā tātou, roto paʻi i te parau te ʻāʻamu, nō te mea e taʻata teie, nā hea parau e pāpaʻi parau, ʻEtera, e hau atu ā, e taʻata atoʻa teie, tē ora ra i roto i te parau, te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. E nehenehe parau, e taʻata teie, e rāveʻa, e nā hea parau, e tē vai ra terā ʻaravihi i roto iāna, i te haʻapiʻiraʻa i te taʻata. Tāna ia te reira tuhaʻa, nō te mea, i te otiraʻa mai, i reira paʻi tātou e ʻite ai, i te otiraʻa mai paʻi teie hiero, e tae noa atu i te ʻaua. I reira paʻi tā tātou e parau, i parau faʻahiti-faʻahou-hia i te parau nō ʻEtera. Teie nei, i roto paʻi i te manaʻo paʻi tāʻu e hinaʻaro ra, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia taiʻo mai hoʻi ra tātou mai te ʻīrava 3 e tae noa atu i te ʻīrava 6. I reira tātou e ʻite rahi roa atu ai te hōhonuraʻa paʻi i te ʻohipa i ravehia e teie taʻata, e tae noa atu hoʻi i tōna mau turu, tei māʻitihia nō niʻa i teie ʻohipa, te faʻaʻite māramaramaraʻa i te parau nā te Atua i roto i te nūnaʻa. Vai nei te tahi manaʻo atoʻa nō niʻa hoʻi i teie taʻata, nō te mea, i nā mua atu i roto i te tahi mau faʻahitiraʻa, ʻaita te iʻoa o teie taʻata i faʻahiti-noa-hia, te auraʻa, i roto paʻi i te oraraʻa i orahia e terā mau taʻata e patu noa e tē vai nei hoʻi teie haʻavīraʻa, fifiraʻa i roto noa ia rātou, rātou iho. Teie nei, i te taʻata paʻi o te Atua, teie, nehenehe parau tātou e te tahuʻa, nehenehe tātou e parau e te ora ra i roto i te parau nō te haʻapiʻi. ʻAita paʻi, e aha, te rave noa ra ʻoia i te parau nō te nūnaʻa, i te faʻaʻamuraʻa i te parau nā te Atua. ʻAore rā i teie taime tātou e ʻite ai, i te parau i reira tātou e ʻite ai, te oraraʻa o teie taʻata i te tiʻaraʻa mai nō te taiʻoraʻa i te parau nā te Atua. E nā mua atu i roto i te oraraʻa e orahia ra e rātou e patu noa ai, ʻaita atoʻa te parau o te Atua e faʻahiti ra, mea manaʻo. Nō te mea, nō te aha paʻi te nūnaʻa i ʻoiʻoi roa ai terā hinaʻaro, ʻia faʻaroʻo i te parau, te auraʻa, e rave noa ra ʻEtera i tāna parau, ʻaita rā te parau a te Atua i haʻapāpū ra. I tae ra i tā tātou taiʻoraʻa i roto hoʻi i te pene 8 i reira tātou i te ʻiteraʻa ē, tē faʻahitihia mai nei te iʻoa o teie taʻata ʻo ʻEtera. Parau roto i te ʻohipa i ravehia mai ʻo ʻEtera ānei, ʻo Nehemia ānei, mea taʻa maitaʻi tā Nehemia, mea taʻa maitaʻi tā ʻEtera. ʻUa riro atoʻa ʻEtera e parau atoʻa, ʻua tae te taime, e au ʻōna ʻia tiʻa mai. E tāna ʻohipa, te taiʻoraʻa ia te Tora, teie nei mau puta. Teie nei, i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i te mau ʻohipa tā te Atua i ʻōpua, te taʻata i tāna ʻohipa, te taʻata i tāna faʻanahoraʻa. E teie nei taime, parau mau mai tā ʻoe e faʻahiti ra ē, ʻo ʻEtera, ʻa tahi ra te faʻaroʻo-faʻahou-hia te parau nō ʻEtera. Nō te mea, ʻua tae hoʻi te taime, i reira ʻōna, e ʻōna ʻia tiʻa mai, nō te parauraʻa i teie nei parau. Mai te haʻapiʻiraʻa ra nō tātou, nō teie nei poʻipoʻi, te parau ïa nō te pāhonoraʻa. Tō te nūnaʻa, roto i te faʻaroʻoraʻa rātou i te parau i taiʻohia mai i mua i tō rātou aro. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi te mau ʻīrava, ʻīrava 9 haere mai te mau ʻīrava i raro, roto i te puta a Nehemia i te pene 8. E ʻohipa ʻo tei tupu, tō rātou faʻaroʻoraʻa i teie nei mau parau i taiʻohia mai, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu? Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua ue, ʻua ʻoto rātou. Te uiraʻa e nehenehe e ui, nō te aha teie nūnaʻa e ue, nō te aha teie nūnaʻa e ʻoto ai? E aha te pāhonoraʻa e nehenehe e hōroʻa? Tei roto ia teie nei pene, tei roto i teie nei pene parau, tā rātou e hiʻo mai, e aha te tumu rātou i taʻi ai, e aha i ʻoto ai, i ue i roto i te faʻaroʻoraʻa rātou i teie nei mau parau. Pēnei pātoro mai tua, Fereri nehenehe e pāhono mai, e pāhono atu ai ʻo te reira e uiraʻa i muri mai. ʻOia, i roto hoʻi paʻi te manaʻo e faʻahiti mai te ʻorometua, teie rā, nā mua paʻi e tāpae ai i roto i te reira tuhaʻa. ʻUa mau paraparau mai na tātou i te parau nō te taiʻoraʻa, e au te haʻamāramaramaraʻa. I roto rā i tā tātou taiʻoraʻa, i hiʻo anaʻe mai tātou mai te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua taiʻo ihora ʻoia i taua parau ra i roto i te aroā i mua i te ʻūputa pape ra, mai te poʻipoʻi mai, mai ia e avatea noa atu, i mua i te aro o te tāne, te vahine, te feiā atoʻa i ʻite ra, faʻaroʻo pāpū atu ra e te tariʻa o te taʻata atoʻa i taua puta ra. ʻĪrava 4. Tiʻa noa atu ra taua pāpaʻi parau ra ʻo Etera i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa rāʻau i hāmanihia e rātou i taua taiʻoraʻa ra, e tāna rima ʻatau, ʻoia hoʻi ʻo Matitia, i te tiʻaraʻa o Tema, ʻo Anaia, ʻo Uria, ʻo Hiritia, ʻo Maateia, ʻo tāna rima ʻaui, ʻo Petaia ia, ʻo Mitaera, ʻo Maretia, ʻo Hatuma, ʻo Hatepatana, e ʻo Tetaria, ʻo Meturama. E ʻua heheu aʻera ʻo Etera i taua puta ra i te aro o te taʻata atoʻa, tē nā ʻō ra, tē teitei ihora tōna tiʻaraʻa i te taʻata atoʻa, i te huehueraʻa. I te heheuraʻa ʻoia, heheuraʻa ʻoia i taua puta ra. Tiʻa anaʻe mai ra te taʻata atoʻa, ʻua haʻamaitaʻi atu ra Etera i te Atua, te Atua rahi ia Iehova. ʻUa parau mai ra te taʻata atoʻa mā te hōpoi i te rima i niʻa, ʻĀmene, ʻāmene. ʻUa piʻo ihora tō rātou upoʻo i raro, ʻua haʻamori ia Iehova mā te mata i raro i te repo. ʻĪrava 7, tē nā ʻō ra ʻo Ietua, e ʻo Pani, ʻo Terepia, tē nā ʻō ra Iamina, tē nā ʻō e ʻo Atupa, e ʻo Tapetaia, ʻo Tapetai, ʻo Hotia, e ʻo Maateia, ʻo Terita, tē nā ʻō ra ʻo Ataria, e ʻo Iotapata, tē nā ʻō ra ʻo Hanana, ʻo Peraia, e te mau ʻāti Revi, ʻo rātou te faʻaʻite i te taʻata i te auraʻa o taua ture, i te tiʻa-noa-raʻa o te taʻata i tō rātou ra tiʻaraʻa. Tē ʻite ra tātou, i roto paʻi i te faʻanahoraʻa i faʻanahohia. Tē nā ʻō ra hāmanihia te tahi vāhi nō te parau i te reira parau. E te parau ra, ʻua tuʻuhia mai te tahi atu mau taʻata nō te taiʻo. Auē rātou ē nō te mea, te hiaʻai o te rā te taʻata, i te taiʻoraʻa i teie parau, e au e taʻata nō te taiʻo. Mea huru roa terā e 5 hora, ʻaore rā e haere roa e 6 hora. I hiʻo tātou mai te poʻipoʻi haere roa i te 6 o te hora, mea huru roa terā. Hōʻē taʻata nō te taiʻo. Te mea, e rohirohi e taiʻo. Teie nei, i terā ra tau, tē nā ʻō ra e tuʻuhia mai te reira mau taʻata. E tuʻu-atoʻa-hia mai te tahi atu mau taʻata, i roto pū i te nūnaʻa, nō te ʻauaha, haʻamāramaramaraʻa ia rātou i taua parau ra, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite. I teie nei rā, i roto paʻi i tā tātou, tā paʻi pāhonoraʻa, e ʻere te reira i roto i te taime, hiaʻai ra rātou i te ʻārueraʻa, ʻāteitei i te Atua e te faʻaroʻoraʻa i teie parau, tā tātou e taiʻo nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo. Huru e terā manaʻo i rau aʻera. Mea nāfea paʻi ia te parau nō Etera, e ʻaita paʻi faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o te mau pāpaʻiraʻa a Nehemia i ʻō nei roa. I roto i te pāpaʻiraʻa a Etera, tē ʻitehia ra te faufaʻa o Etera, mai te taime hoʻi ʻōna tae mai ai. I roto i terā haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai i te monirē ra, tē faʻaʻitehia ra paʻi, e terā hinaʻaro rahi i tae mai i roto i te ʻāʻau o te feiā i ani paʻi, ʻia parauhia mai te parau nā te Atua, te reira maitaʻi i roaʻa mai rātou, tē tuʻu noa ra i roto ia rātou te hiaʻai i te parau nā te Atua, ʻia ʻite te mau haʻapiʻiraʻa tei haʻapiʻihia mai e Etera, mai te taime a tāpae mai ʻōna i Ierutarema. Teie nei, e hiʻo ra tātou i te faʻahiti faʻahou ra tōna iʻoa, tei ʻō nei i roto i te pene 8, i roto i ʻōna paʻi ʻo Nehemia. I roto rā i te hia tuhaʻa, i roto i terā tuhaʻa, nō te parauraʻa i te nūnaʻa, i te parau nā te Atua. Tē taʻa ra ia tātou ē, tē ʻitehia ra ia tōna maitaʻi i roto i terā tuhaʻa i anihia mai e ʻōna. Mai terā hoʻi tātou te ʻorometua e parau ra, tē vai ra hoʻi Nehemia i tōna pae, i roto i tāna tuhaʻa, e tē vai ra teie i tōna pae, i roto i tāna tuhaʻa, i te haʻapiʻiraʻa i tā te Atua parau, i anihia mai e ʻōna. Reti, e niuniu terā e faʻataehia mai ra. Alo, ʻia ora na. Alo, ʻia ora na te mau tāvini, ʻia ora na. ʻIa ora na, taeaʻe. Tā tātou rātio. E faʻaroʻo atu vau i te taua parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie nō te uiraʻa, haʻaferuriraʻa, i niʻa i te mau parau e faʻahitihia ra, ʻaita roa tō te reira e haʻafifi i te parau nō te ʻāʻamu o tei tupu i terā tau ra. Te mea rā tāʻu e hinaʻaro ra e tāʻu e hiʻo ra e riro e mea maitaʻi, mea maitaʻi, mea maitaʻi. Te faʻaauraʻa ia o te ʻāʻamu i te ʻohipa i tupu i tahito ra, e teie tau tā tātou e ora ai, teie matahiti 2019. I tahito ra, tē faʻahitihia ra te parau nō te paturaʻa i te hiero. Teie paʻi tau tā tātou e ora nei i teie mahana, e aha paʻi ia te faʻaauraʻa o te paturaʻa. ʻAita tātou i tītauhia mai e patu faʻahou i te hōʻē hiero ʻāpī. Mea ʻua ʻite rā tātou ē, e ʻohipa i ravehia i tahito ra, paturaʻa ia i te fare o te Atua, ʻia maitaʻi te haʻamoriraʻa i te Atua. E aha ia te faʻaauraʻa o teie hiero i te matahiti 2019? Mai te peu ē, e tāpeʻa mai ai te parau i tupu i tahito ra. Te reira tāʻu e vāhi e manaʻo ra e ai haʻafaufaʻahia, ʻia ʻite mai te taʻata i teie tau ra. E aha ia te mea tāna e rave, ʻia maitaʻi te hiero o te Atua, i roto i te haʻamoriraʻa, nō te mea ʻua patuhia te hiero, ʻia nehenehe ʻo tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia haʻamori faʻahou i te Atua. Terā. Ia, terā paʻi ia l'histoire par rapport au temps présent, hein, faire un parallèle, hein, entre les deux. Māuruuru, ka ora mai. Māuruuru. Oui, oui. Freddy? Māuruuru maitaʻi nō teie manaʻo e teie uiraʻa hōroʻahia mai nei te taeaʻe tō tātou, e tē vai ra hoʻi ia te tahi faʻaitoitoraʻa i hōroʻa i te manaʻo, ʻia faʻaroʻo mai te taʻatoʻaraʻa o tō tātou mau taeaʻe tuahine, faʻaroʻo mai ra i te faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Teie nei, mea maitaʻi roa terā manaʻo paʻi, te tāmataraʻa paʻi e ʻimi i te tūʻatiraʻa i roto pū i te ʻāʻamu nō rātou i terā ra tau, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e mea nāfea ia te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ra nō tātou, tātou atoʻa e tīaʻi ra i te hoʻiraʻa mau o te Mesia, mai ia rātou e tīaʻi atoʻa ra i te haereʻa mātāmua mau o te Mesia. Teie nei, te mea hinaʻarohia ra, terā ia haʻamoriraʻa ʻia maitaʻi roa. ʻUa oti te patuhia o Ierutarema, ʻua oti te hiero i te patuhia, ʻua oti te ʻāua i te patuhia, te auraʻa ra, e pāpū ia te parau nō te haʻamoriraʻa. E ʻua pāpū na, tē taʻa ra paʻi ia tātou ē te ora te reira i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te parau nō te ʻatiraʻa i roto pū i te nūnaʻa ʻĪteraʻera e tōna Atua, e i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻia maitaʻi roa te reira, nō te mea i muri mai, e haere taʻata roa mai, e haere roa mai paʻi taua Atua ra. I teie mahana, ʻaita atu e rēni arataʻi ia tātou, maoti rā, te parau ia nō nā, te parau, nā hea parau nā, te parau, te poroʻi, te poroʻi paʻi a nā merahi toʻotoru. E tē ʻite ra tātou i roto i te tuhaʻa mātāmua, te poroʻi e faʻataehia ra paʻi te taʻata atoʻa, maoti rā, ʻia haʻafaufaʻa, ʻaore rā ʻia ʻite faʻahou te taʻata i te maitaʻi o te Atua. Nō reira ia e nā ʻō ai ē, mataʻu i te Atua, e haʻamori atu iāna, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora haʻavāraʻa. Nō tātou i teie mahana ra, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou ē, tei roto tātou i te tau haʻavāraʻa. E rāveʻa rā nō tātou, e faʻatae ai tātou i te parau i te taʻata atoʻa, e mataʻu i te Atua, tāpaʻo faʻaʻite ia, tātou nā mua roa ʻo tē māramarama maitaʻi i te auraʻa o te reira parau, tātou ïa nā mua roa ʻo tē mataʻu i te Atua, te auraʻa, ʻo tē tano ʻia faʻaʻāpī maitaʻi i tō tātou oraraʻa. E te reira vāhi ra, e ō mai ïa te parau nō te araraʻa, e te reformatio i roto i te oraraʻa o te taʻata. Te auraʻa, tātou taʻata i te hei, ʻo tē hiroʻa ra i te reira, tē māramarama atoʻa ra ia tātou ē, te mea tā te Atua e hinaʻaro mai ra ia tātou, e tātou e poro. E te parau tohu a nā merahi, te parau poro a nā merahi toʻotoru, terā ïa, ʻia faʻaʻāfaro maitaʻi hoʻi tātou i tō tātou, ʻia tupu terā araraʻa hiroʻaraʻa ē, tō tātou ora, te Atua ïa. E ʻite ra e te reira, nā roto ïa hoʻi paʻi i te mau arataʻiraʻa, te vārua o te tohu, nā ʻō ra, e ʻitehia te tauiraʻa i roto i te mau, nā hea parau, te mau arataʻiraʻa, te mau peu mātarohia, nehenehe atu ai paʻi tātou e poro i tā te Atua ʻevaneria, mā te itoito, te pūai, te pāpū. ʻIa, māuruuru, māuruuru, te mau manaʻo nei, faʻahiti niʻa hoʻi ia teie niu i faʻataehia mai nei nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa e, roto paʻi te parau te paturaʻa. ʻUa patuhia ana teie nei te hiero, teie nei patu i terā ra tau. E te anotau tō tātou, i teie nei anotau tō te matahiti tō tātou. E aha te paturaʻa ʻia patu faʻahouhia. ʻIa hoʻi mai tātou roto i te ʻāʻamu nō Nehemia e nō Etera. ʻIa haʻamoʻehia, nō hoʻi noa mai rātou nā Papuronia. ʻUa vāvāhihia, e au ʻia patu faʻahouhia. Teie nei, e aha te ʻohipa e tupu ra roto i te parau nō te taiʻo faʻahouraʻa i te parau a te Atua. E paturaʻa ʻo tē ravehia ra i terā ra taime, e aha terā paturaʻa? Te patu faʻahouraʻa i te faʻahoʻiraʻa mai te pupu taʻata o te Atua. Nō te mea, terā oraraʻa 70 matahiti i Papuronia, ʻaita faʻahou ā te pupu taʻata i ʻitehia. E i teie nei taime, tē hinaʻaro nā roto i te taiʻoraʻa i tāna ra parau, teie nei vāhi, ʻia nehenehe teie nei pupu taʻata o te Atua ʻia hiroʻa faʻahou, e pupu taʻata taʻa ʻē rātou ʻo tē faʻataʻahia, e au rātou ʻia māramarama, e au rātou ʻia tiʻa mai i tōna rātou tiʻaraʻa, ei mau tamariʻi nā te Atua. Te tumu ia rātou e au ʻia faʻaroʻo, i reira tō rātou, i reira e hiroʻa faʻahou mai ā te mau ʻohipa ʻo tei ʻitea ʻē nei hia rātou i mūtaʻa iho, ʻo tei faʻahaʻamanaʻohia mai ra i teie tau, e au ia rātou ʻia aha, ʻia faʻahoʻi, ʻia patu faʻahouhia mai nō te mea, e pupu taʻata teie nō te Atua, pupu taʻata ʻo tei māʻitihia, e ʻohipa tā rātou e au ʻia rave i niʻa i teie nei fenua. Hōʻē atoʻa ia tātou i teie nei mahana. Nā te parau a te Atua tātou e arataʻi, e faʻahaʻamanaʻo, e faʻahiroʻa, ʻo vai mau ā tātou, e aha te ʻohipa ʻo tātou e au ʻia rave. Mau māramarama ānei tātou te reira ʻohipa, ʻaore rā, e aha te ʻohipa e ravehia nei e tātou. Terā paʻi nō te pāhonoraʻa paʻi ia terā uiraʻa, e aha te paturaʻa e patuhia ra i teie nei mahana, ʻaita parau mau ʻaita e hiero e patuhia ra, tē patuhia ra rā teie nei pupu taʻata o te Atua, roto hoʻi i te mau faʻanahoraʻa e vai mua nei ia tātou. Māuruuru. Niuniu faʻahou ā tā tātou. Alo? ʻIa ora na, Freddo. ʻIa ora na, Mami. Tae noa atu ia ʻoe, ʻorometua mā. ʻIa ora na, ʻia ora na. Parau mau roa tā terā pāpaʻi parau ra, terā rā. ʻAita ʻō mai e aha te mea tā te Atua e faʻanaho ia Etera rāua ʻo Nehemia, i niʻa i te parau nō teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera, a Iuta. Parau mau roa. E parau roa te ʻohipa i te pene 17 i te 24. ʻO te Atua e hāmani i teie nei ao, e te mau mea atoʻa i roto ra, te fatu o te raʻi, e te fenua nei rā, ʻaore e pārahi i roto i te hiero e hāmanihia e te rima taʻata. Mea ʻē riʻi terā tau faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Teie mahana, ʻaita te Atua e pārahi faʻahou i roto i te hiero hāmanihia e te rima taʻata. E rā ānei, ʻorometua mā. Terā rā, ʻia māramarama maitaʻi teie mau feiā, teie pupu taʻata, haʻamanaʻo maitaʻi e piti reo. ʻUa paʻari rātou i roto i te reo Aramea, mea, nā hea parau, Aramea. Nō Papuronia. E roto i te reo Hepera, terā hoʻi te reo tumu o te mau ʻāti Iuta e te Ierutarema. Nō te aha, nō te aha rātou ʻotoʻoto ai, mea ʻua ʻoaʻoa rā rātou, ʻua parau rātou ē ʻāmene, ʻāmene, ʻua haʻamori rātou tō rātou Atua i te reira taime. Nō reira, tātou teie mahana hōʻē hau faʻanahoraʻa. ʻAita te Atua e parau ʻaha mai ia tātou e hāmani. Mea ʻē hoʻi ra hāmani te fare pure i terā vai, terā vai. ʻIa ʻore ʻata ʻia paʻapaʻa i te mahana, ʻia uahia mai e hana Atua. Mea, tā te Atua hinaʻaro, ʻia patu ʻoe tō ʻoe oraraʻa ia Ietu, nā Ietu e amo pauroa te mau mea atoʻa o te taʻata ara. Nō reira, ʻorometua mā, e parau ra paʻi, Te parau nā te Atua i roto i te Revetito, pene 20, ʻīrava 7 e te 8, nō te tātararaʻa i te parau o terā mau feiā e haʻamori rātou i te Atua. Tēnā na, e haʻamoʻa ia ʻoutou ʻia moʻa, nō te mea ʻo vau tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova. E haʻapaʻo hoʻi ʻoutou i tāʻu ra mau haʻapaʻoraʻa, e rave ia ʻoutou i te reira, ʻo vau ʻo Iehova ʻo tei haʻamoʻa ia ʻoutou na. Rē ānei ʻorometua mā? ʻOia. Te mea ia tā ʻoutou e rave nei nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata ē, ʻia māramarama noa aʻe tā rātou faʻanaho, tā rātou tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Te parau ra Ietu i roto i te Ioane pene 13, ʻīrava 15. Te parau ra Ietu, haʻapiʻi iho na vau ia ʻoutou i tāʻu mau haʻapaʻoraʻa atoʻa, ʻia nā reira atoʻa ʻoutou. Rē ānei ʻorometua mā? Nō reira, e rave rahi te mau pāhonoraʻa i roto i te parau nā te Atua, nā Iakobo hoʻi pene 5 ʻīrava 6 parau. Fāʻī i tā ʻoutou mau hapa, te tahi, te tahi, e pure hoʻi te tahi, te tahi, ʻia faʻaorahia ʻoutou. E feiā tupu i terā tau. Rē ānei ʻorometua, e nō reira te pure faʻaʻūʻana nei a te taʻata parau-tiʻa ra, e mea tiʻa-rahi-hia mai. ʻUa hiʻo mai te Atua ia rātou, ia Etera, ia Nehemia, tae noa atu te mau feiā, ʻua riro tō rātou ʻāʻau i te Atua. ʻAita faʻahou rātou rave faʻahou te mau peu. E nei tini rātou i te Atua i terā taime. E haʻamori ra rātou i te Atua. Te parau ra Petero 1 pene 4 ʻīrava 7, ʻua fātata ra te hopeʻa o te mau mea atoʻa nei, e teie nei haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou e ara mā te pure. Ia nō tō māmī Germaine manaʻo i te māuruuru ʻorometua e Fredo. Māuruuru. Māuruuru paʻi mai a māmī Germaine. Māuruuru māmī. ʻOia, nā Fereti e hōroʻa mai i te mau manaʻo, ʻorometua Fereti. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Te faufaʻa o te uiraʻa e haere mai i rave nei, terā ia parau ē, e haʻapaʻo i te parau nō tātou, e te haʻapiʻiraʻa e tātara mai nō tātou i teie mahana, mai roto mai i te parau nō ʻĪteraʻera. E faufaʻa roa ia nō tātou i teie mahana, e aha ia tā tātou e ʻite ra, mea faufaʻa roa nō tātou i teie mahana, mā te ʻite atoʻa tātou ē, tē fātata mai ra Ietu, fātata roa Ietu i te hoʻi mai, e te tāpura ʻohipa nō te faʻaʻiteraʻa i tō te ao tātou i te ʻevaneria, e ʻohipa rū ia te reira i teie mahana. Teie nei, tē ʻite ra ʻoe i te faufaʻa nō te taʻata tātaʻitahi, te māramarama maitaʻi ra ʻōna i te parau nō te Atua, e te parau nō tōna taʻata tupu, tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, maoti rā, tāna ʻevaneria, ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa. ʻIa parau na tātou ē, tāna ʻevaneria, tōna ia maitaʻi ʻia faʻaʻitehia e te taʻata atoʻa, e te reira, mea rū, e te tiʻaturi mai ra te Atua i niʻa iho ia tātou. Tei te taʻata tātaʻitahi ia i tōna ʻatiraʻa, tāʻu rā e māramarama atu ra i roto i te ʻohipa e tupu nei i roto i te pene 8, te auraʻa nō teie mau taʻata tei hoʻi mai, mai roto mai te faʻatītīraʻa, e ʻo tē ʻite i teie nei tō rātou hape mūtaʻa ihora i te ʻoreraʻa e auraro i te Atua, tē ʻite ra rātou i teie nei, i te faufaʻa rahi nō rātou ʻia auraro i te Atua. E tā rātou e hinaʻaro ra, e ani faʻahou ia Etera, ʻia faʻaʻite mai terā Atua i faʻataʻa ia Mōte, e te nūnaʻa o te Atua i mūtaʻa ihora. Rātou hoʻi e te nūnaʻa, ʻaita rā e maitaʻi roa ra, tē hinaʻaro ra ia rātou i teie nei, i muri aʻe i tō rātou hoʻiraʻa mai, e hiʻo maitaʻi faʻahou i te Atua, e tāna faʻanahoraʻa maitaʻi roa, nā roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mā te māramarama tātou ē, nō te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa i muri mai. Nō tātou i teie mahana ra, tē māramarama ra tātou i te tahi faʻaotiraʻa rū atoʻa, nō tātou iho, e ani, ʻia haʻapiʻihia tātou i te parau nā te Atua, ʻia māramarama tātou i te parau nā te Atua, nō te mea, e faʻanahoraʻa tō muri mai. Te auraʻa, e tūraʻi ia te mau haʻapiʻiraʻa i teie mahana ia tātou, ʻia rave i terā faʻaotiraʻa, nā hea parau nā, faʻaotiraʻa pāpū i teie mahana, e turu atoʻa, nō te mea, tāpura ʻohipa rū tā te Atua, nō te taʻata atoʻa, e ʻere nō tātou anaʻe. ʻOia, māuruuru, nō te mea, ʻorometua Hiro, i roto i te hoa i te ʻīrava 8, nō te mea, te haʻapāpūraʻa hoʻi te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra, taiʻo māramarama maitaʻi ihora rātou i te ture a te Atua, ʻua faʻaʻite i te auraʻa, ʻite aʻera rātou i taua parau ra i taiʻohia ra. Teie nei, e uiraʻa paʻi ʻorometua Hiro. Nō rātou i terā mahana, ʻua ʻanaʻanatae rātou i te haere mai te Atua. Te faʻaroʻoraʻa i tāna parau, e te hinaʻaro ra rātou e pūpū ia rātou nō te Atua. I teie mahana, ʻia faʻahoʻi mai tātou i teie mahana. E te parau ra te ʻīrava, ʻia faʻaau paʻi tātou i te ʻohipa i tupu ra i terā tau, E teie tau, e tē ʻitehia ra te tahi tauiraʻa. I roto e parau, i roto i te parau te oraraʻa teretitiano. Hōʻē noa hoʻi parau teie e taiʻohia nei i roto i te oraraʻa teretitiano. Mea nō niʻa ra i te māramaramaraʻa, mea taʻa ʻē roa. I roto paʻi i te taime tē taiʻohia ra te parau, tē nā ʻō ra paʻi e piti paʻi pupu taʻata i te reira mahana. Tē vai ra hōʻē, 13 rātou rahiraʻa. ʻO tē tauturu ra ia Etera, ʻia taiʻohia, nō te mea ʻia māramarama maitaʻi tātou i te mau parau pāpaʻihia e terā rātou, pāpaʻihia i niʻa i te mau ʻōtaro parau. Terā tōna, ʻaita paʻi tōna e ʻere te puta, e ʻōtaro parau rā, e mea teimaha mau ā. E tē nā ʻō ra e haere paʻi e 6, 7 hora tō rātou taiʻo noa ra. Te pupu mātāmua, te taiʻoraʻa ia, pāpaʻi parau ʻoia hoʻi ia Etera, ʻia taiʻo parau. E te piti o te pupu, ʻia tauturu ia nō te haʻamāramaramaraʻa. Teie nei tātou e tātara e piti auraʻa, ʻauaharaʻa ia nā roto i te reo, ʻAramea nō te mea te reira te reo e paraparauhia e rātou. E rātou. Te mea te reo o te Pīpīria, e reo Hepera ia. E te vāhi faʻahiahia ra, vāhi maitaʻi ra ia i tāpeʻa mai, te taiʻoraʻahia, ʻua ʻauahahia e rātou i tō rātou reo ʻAramea, ʻua māramarama rātou. Mea te uiraʻa ra tāʻu e ui noa ra, roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā ʻō ra paʻi, ʻua ʻoto rātou, ʻua utā rātou. E aha ia huru, e aha ia ʻohipa, e parau peʻapeʻa tā rātou e faʻaroʻo ra. E aha paʻi te mea haʻapeʻapeʻa ra ia rātou. Tē nā ʻō ra paʻi te haʻapiʻiraʻa ē, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, te taiʻoraʻahia te parau a te Atua, i reira te pupu taʻata i te māramaramaraʻa, te huru o te Atua. Nō te mea ʻia faʻahiti tātou te parau nā, te parau a te Atua, te ture a te Atua, i reira tātou e ʻite te aroha mau o te Atua. E tō rātou māramaramaraʻa, te hōhonuraʻa, te aroha e te here o te Atua, nā roto i tāna ra parau, nā roto i tāna ture, e utā atu ra, ʻoto atu ra rātou. I reira tō rātou māramaramaraʻa. Te mau ʻohipa i orahia mai e rātou, e tē orahia ra rātou i teie taime, ʻua ʻite pāpū te Atua, te mau ʻohipa atoʻa tāna e faʻanaho mai. E ʻere paʻi te mau ʻohipa ē, mea tupu noa mai mai te reira. ʻUa faʻatupu te Atua nō te mea, ʻua ʻite te Atua te mea maitaʻi ra ia nō tōna tupuraʻa. E ʻua ʻite atoʻa rātou ē, tō rātou faufaʻa ʻore i mua i te aro o te Atua. Nō te mea, mea faufaʻa roa ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, mea nāhea te Atua ʻia hiʻo na ʻoe, ʻia hiʻo na ʻōna, ʻia faʻanaho ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa. Nō te mea, terā huru taʻata tō tātou, terā huru hara, taʻata hara tō tātou, terā nātura hara tō tātou, te rahiraʻa o te taime, ʻaita tātou e māramarama nei, te mau ʻohipa e tupu nei. Hōʻē noa hiʻoraʻa. Rave tātou i roto i teie nei oraraʻa, e orahia ra tātou i teie nei mahana. ʻIa faʻaruʻe mai hōʻē tamariʻi tō tātou. Hōʻē mero i roto i te ʻutuāfare. Pinepine ra, e uiui tātou, e te Atua ē. ʻAita e aroha mai ra, nō te aha ʻoe i rave i teie nei tamariʻi tā. ʻAita tātou e māramarama ra. I te ʻohipa o te tupu i terā mahana ra, nā ʻō ra ē, ʻua ʻoto rātou, nō te mea ʻua māramarama rātou. Te mau ʻohipa e tupu nei. E piti paʻi manaʻo teie e tito nei. Te manaʻo o tā te Atua e ʻite nei, e te manaʻo tā te taʻata e ʻite nei. E te rahiraʻa o te taime, nō te mea, terā nātura hara tātou, ʻaita tātou e ʻite nei, e aha mau ā te auraʻa. E aha rā tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, noa atu ā, ʻaita tātou e māramarama ra, e tiʻaturi ra tātou, nō te mea ʻua ʻite te Atua te mea maitaʻi nō tātou tātaʻitahi. I reira tātou e ʻumiʻumi i tō tātou manaʻo. Te ʻohipa ra o te tupu i terā, te tumu rātou i ʻautā ai, ʻua ʻite pāpū rātou, tō rātou huru taʻata hara, mea faufau i mua i te Atua, ʻaita ia ʻohipa maitaʻi. Tō rātou tātarahapa, terā ia ʻāʻau tātarahapa. E te mea tā te Atua e parau ra ē, e ʻoutou, e ʻoutou, e ʻoutou, e ʻautā, nō te mea, ʻa ʻoaʻoa ra. Nō te aha te Atua e parau ē ʻa ʻoaʻoa? Nō te mea te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho ra, e mea maitaʻi anaʻe. Noa atu ā, ʻaita tātou e māramarama ra, te Atua ra, ʻua ʻite maitaʻi te Atua te ʻohipa tāna e rave. E ʻo tātou i teie nei mahana. Tē uiui noa ra paha tātou i te tahi mau taime, ʻaita e māramarama. Nō te aha, mai terā, nō te aha terā, nō te aha terā. Mai te peu ra e taiʻo tātou te parau a te Atua, i reira tātou māramarama maitaʻi ai. ʻO vai mau ā terā Atua. Rave mai tātou hōʻē hiʻoraʻa nō niʻa hoʻi ia ʻo Tātane. Te hiʻaraʻa ʻōna, te ʻoreraʻa ʻōna ʻia rave faʻahou i te faʻaueraʻa a te Atua. E aha tā te Atua e rave? Te manaʻo o te taʻata nā hoʻi rātou, ʻahani te Atua i te reira hoʻi taime, haʻamau roa atu, ʻua oti ia ʻohipa. Manaʻo taʻata terā. Tō te Atua ʻaita. Nā mai ʻaita, tē vai ra hoʻi te taime. Nō te mea e hōroʻahia te taime nō Tātane, ʻia hoʻi mai muri, e ʻeiaha e haere mua. Hōroʻa. Nō te mea e Atua here, e Atua aroha teie. E ʻite ʻōna i te hape ra hoʻi, ʻaita. Vaiiho ʻōna hōʻē taime nō tātou. Faʻaara ʻōna, faʻaara ʻōna. E tae ra hōʻē taime, ʻUa oti te reira ʻōtiʻa, e riro te Atua e rave i tāna. Nō te mea, e Atua e aroha, e Atua here, e Atua parau-tiʻa atoʻa ra. ʻIa māramarama tātou te hohonuraʻa mau te aroha o tō tātou Atua, e riro tātou e tātarahapa i nā, e ʻere te hape nei. Manaʻo noa nei tātou e mai terā, mai terā, mai terā, ʻaita rā tātou e māramarama rahi e aha, nō te aha teie nei faʻanahoraʻa. Mea rahi mau uiraʻa ʻo tātou nei e uiui i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi hōʻē taime, hōʻē manaʻo nā ʻō ra mai, nō te aha paʻi e te Atua e terā paʻi e tāna faʻanahoraʻa, hōroʻa mai tāna tamaiti, ʻia faʻatātaurohia, ʻia pohe nō tā tātou mau hara. Nō te mea te reira faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho, e ui tātou nō te aha, ʻaita hoʻi ia e faʻanahoraʻa, e tua. ʻIa māramarama maitaʻi ra tātou te hohonuraʻa, tē nā ʻō ra tō tātou, mea rahi te mau uiraʻa, ʻaita tātou e pāhono ra. Nō te reira e parauhia e au ʻia faʻaroʻo, la foi. Nō te mea, tē vai ra te mau uiraʻa, ʻaita e pāhono ra. E parau noa ia tātou i te Atua, ʻaita e māramarama terā rā, tāmau ā i te tiʻaturi, nō te mea, ʻo ʻoe te mea maitaʻi nō mātou tātaʻitahi. Terā paʻi te mau manaʻo, nō niʻa terā taime tē ʻoto ra te pupu taʻata. ʻUa ʻite maitaʻi te pupu taʻata i tō rātou faufaʻa ʻore, e tō rātou ātearaʻa i tō rātou Atua. E nā te parau a te Atua, rātou i faʻahoʻi mai, i niʻa i te ʻēʻa ʻāfaro. E tō rātou māramarama i te reira, i reira rātou i te ʻoto ra. Tē nā ʻō ra ē, terā taime, haʻamāuiui rātou i tō rātou Atua, nō te mea, ʻua faʻaātea rātou i tō rātou Atua. E te reira taime, ʻua faʻahoʻi mai tāna ra parau, parau a te Atua, i niʻa i te ʻēʻa parau mau, i niʻa i te ʻēʻa ʻāfaro. Te reira paʻi ia te ʻohipa, tē nā ʻō ra ʻia fātata tātou i te parau a te Atua, nā te parau a te Atua e faʻaʻite mai tō tātou faufaʻa ʻore, tō tātou taʻata, tō tātou nātura hara, ʻino. Mai te peu ʻaita tātou e hiʻo i roto i te parau a te Atua, e ʻite tātou, e ʻite ʻua ātea roa tātou i tō tātou Atua. Maoti rā tāna ra parau, e ʻite tātou ʻua ātea roa tātou. ʻOrometua, niuniu teie, alo, ʻia ora na. Alo, ʻia ora na, ʻia ora na faʻahou. Tē ui ihora vau i te uiraʻa i rave aʻe ra, māuruuru nō te mau pāhonoraʻa, te tano ra pāhonoraʻa. E tāʻu rā e parau atu, nō roto iāʻu iho, tāʻu e hāmani ra i manaʻo aʻe nōʻu, e haʻapiʻiraʻa iāʻu i teie mahana. Tē ʻite ra ïa ē, ʻo Nehemia, ʻo Etera, ʻo rātou, ʻo tei piʻihia e te Atua i terā tau. I teie mahana tā tātou e ora nei, tē piʻi atoʻa nei te Atua i te mau Nehemia, i te mau Etera nō te mau taime hopeʻa. Mai iā ʻoutou e haʻapuroro i te parau nō teie nei ʻevaneria o te ora mure ʻore, te mea e vai ra i mua ia tātou, faʻaʻite mai te parau te hau i teie nei, ʻua tae tātou i te taime, i mua noa ia tātou i teie mahana, ʻo te ora mure ʻore. ʻOutou e haʻaparare ra, ʻoutou atoʻa ia te tahi mau taʻata e rave ra i te tiʻaraʻa o te mau feiā e piʻihia ra e te Atua nō teie tau hopeʻa. Terā ia te mau Etera, tē hinaʻaro mai ra te Atua i te mau Etera nō teie nei tau hopeʻa. Te piti, te hiero tā te Atua i faʻaue i te hiero e patu. ʻO tātou ïa, ʻia au i tā Pauro e parau ē, ʻaita ʻoutou i ʻite, e hiero ʻoutou nō te Vārua Maitaʻi. I teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, mea rahi ā te mau hiero, vai ra ʻua parari, ʻia tātaʻihia, ʻia faʻaʻāfarohia, ʻia patuhia tō tātou tino, e hiero nō te Vārua Maitaʻi, e hiero nō te Atua. E au tātou ʻia faʻaineine i tō tātou hiero, ʻia fā mai te Fatu nō te ora mure ʻore, ʻua ō tātou, ʻua rē tātou. Terā tā te Atua tītauraʻa ia tātou i teie mahana. E au tātou ʻia patu atoʻa i te mau patu haʻati ia tātou, pāruru ia tātou, ʻōpani terā mau ʻōpani tā Tātane e moemoe noa ra, nā reira ʻōna i te tomo mai. Nehenehe te Atua, nehenehe Tātane e tomo mai nā roto i te feiā faʻatere, nā roto i te mau raveraʻa atoʻa tā Tātane e rave. Nā roto mai ʻōna i te feiā hoʻi, nō roto noa hoʻi, i te haere mai vāvāhi i roto iho ā. Nō te reira, e au ia tātou ʻia patu ia tātou, ʻia tuatāpapa i tō tātou Atua i te mau mahana atoʻa, i reira tātou i ʻite ē, te ʻohipa e tupu ra i tō tātou oraraʻa, Tātane ā tē hinaʻaro nei e vāvāhi i te hiero tā tātou e faʻaineine nei nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Terā ïa tōʻu manaʻo, tāʻu e māramarama ra noa iho, ʻia nehenehe vau ʻia faʻaineine iāʻu iho, tōʻu ʻutuāfare, tōʻu hoa, mātou nā mua roa, ʻa haere atu ē, mai te vārua e vai ra, e ʻua parari tō rātou mau hiero, e tauturu ia rātou i tātaʻi tō rātou hiero. Māuruuru i te aroha. Māuruuru, māuruuru Pereti, te mau manaʻo, te mea, te tahi atoʻa, mea faufaʻa roa terā parau i tā teie nei taeaʻe e faʻahiti nei, te parau nō te paturaʻa, e te mau ʻohipa nō te pārururaʻa ia tātou, nō te mea, mai te faʻahiti te ʻenemi, ʻimi ʻōna te mau rāveʻa atoʻa, tāna ʻohipa, vāvāhi noa ʻōna. E au tātou ʻia taiʻo i tāna ra parau, ʻia māramarama mai te e aha te ʻohipa o tātou e rave, nō te mea te ʻenemi atoʻa, e ʻimi ʻōna te mau rāveʻa, ʻia vāvāhi ia tātou, ʻia nehenehe tātou, ʻeiaha tātou ʻia peʻe faʻahou i te hiero o tō tātou Atua. E au ia tātou ʻia pārahi noa roto i te vai ineine noa ra, ʻia ara maitaʻi, ʻeiaha te ʻenemi ʻia vāvāhi tō tātou oraraʻa i roto i teie nei ao. ʻOia, e rave mai hoʻi te hiʻoraʻa i roto i te paʻi parau, te otiraʻa mai paʻi te hiero, teie nei, tē vai nei teie, e nehenehe parau e te ʻāua, te patuhia, e nehenehe paʻi te parau o te pure. E ʻua riro paʻi te taura pure paʻi te reira nō te parau, nō te faʻaitoitoraʻa hoʻi, i te oraraʻa, te ʻatiraʻa e te Atua, nō te mea, ʻua motu anaʻe te parau nō te pure. E ʻaita hoʻi te reira, e nehenehe parau e pāhonoraʻa, ʻaore rā, i te hiaʻai ra, ʻeā, i te Atua, nō te mea, e rave noa te reira hōhoʻa, te reira paʻi patu, o te taura o te pureraʻa, te mau taʻata atoʻa, te reira atoʻa e itoitoraʻa. E taeaʻe, mea ʻorometua Fereti, i roto hoʻi te manaʻo e haere, terā paʻi mau Nehemia, mau Etera, tā te taeaʻe e faʻahiti mai ra, i te parau i terā ra tau, e te parau hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e maoti hoʻi te reira mau taʻata, arataʻi, i roto i te oraraʻa i terā ra tau, nō te faʻaitoito faʻahou i te nūnaʻa. E te hōroʻa ra ʻoia i te parau nō teie mahana o tātou, ā? E mea nāhea paʻi te Nā mua ʻoe e pāhono ai ra, e te niuniu faʻahou, niuniu faʻahou tā tātou, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, māuruuru. Te toru atoʻa ra paʻi manaʻo, terā paʻi e toru merahi, nā roto te reva, e terā manaʻo tā te ʻorometua faʻahiti ra mea rū paʻi teie parau. E te tahi manaʻo, hōʻē hora paʻi taime hōroʻahia mai nō te paraparau paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻere ānei mea iti te reira, ʻia au paʻi tā te Atua i hōroʻa mai mea rū. Nā mua roa paʻi i roto paʻi te parau nō te reformatio tā te ʻorometua e paraparau ihora, tē vai ra te tahi mau vāhi tauiui paha. Mai te peu tē haere atu tātou i te matahiti ʻāpī e faʻaea nō tātou i niʻa i te taereraʻa, nā, e manaʻo nō teie, ā. Pēnei, ʻia haere tātou i Pōrīnetia Tahi, hōroʻa mai rātou te ture e pae miniti i paraparau, ā, nā rātou i roto paʻi i teie rātio RVTL. Nō te aha paʻi e tāʻotiʻa e te taime nō te paraparau, parau ia te Atua. Ā? Nō te mea ʻia taiʻo tātou i te ʻāʻamu o Ietu, te rū ra Ietu, i te paraparau, te parau nā tōna metua, ʻimiraʻa ai ʻōna, tō roto ʻōna te hiero e te paraparau ra ʻōna. E te parau atoʻa ra paʻi ʻōna e ʻua rahi paʻi te ʻāhune. E ʻua iti paʻi te mau feiā ʻoʻoti. Teie nei, nehenehe atoʻa hoʻi tātou noa e faʻaiti nei te taime nō te paraparau mai te parau ia te Atua. E manaʻo nō teie, ā? Māuruuru rā nō te mau haʻapiʻiraʻa e vaiihohia mai ra. Māuruuru teie nō. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru, taeaʻe nō te reira mau manaʻo, ā? ʻOrometua Fereti. E, ʻaore, te pāturu roa paʻi i terā manaʻo nō tātou i teie mahana, nō te mea e tuatāpapa anaʻe tātou, ʻaita atu e mea e ō mai ra i te feruriraʻa, tē ʻite ra tātou i te rū nō tātou iho, ʻia rave i terā faʻaotiraʻa pāpū i teie mahana. Teie rā, tē taʻa atoʻa ra ia tātou e te reira rūraʻa, e pāpūraʻa i roto i te faʻaotiraʻa, mea nāfea mai ʻōna, nā te aha ʻōna e faʻatupu. ʻAita atu e mea e faʻatupu i te reira, nō te reira te Atua anaʻe. Te auraʻa ra, tō te taʻata ʻiteraʻa atu ē, ʻoe mau te Atua. Nā te reira e hōroʻa i te, nā hea parau na, i te feruriraʻa, ʻia feruri, e rave i te faʻaotiraʻa, e terā faʻaotiraʻa pāpū, ē. Nā te mea, hiʻo anaʻe tātou, e roto paʻi tō te Atua. E niuniu terā e haʻahaerehia mai ra e te ʻorometua. Alo, ʻia ora na. Mami Germaine ia teie. Mami ia. Mami Germaine, te parau nā te Atua ʻia māramarama tātou pāʻatoʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻia ʻore rātou ʻia faʻaea matapō noa. Teie mahana tē faʻaea matapō nei te tahi pae. Tē koronohia ra te ʻevaneria, ʻati roa aʻe Pōrīnetia. Tē piʻi ra vau teie mau feiā e ora ra i roto ia Pōrīnetia, ʻia tupu noa atu te pororaʻa a te mana i tū, haere faʻaroʻo i tō ʻoutou tātarahapa. ʻIa māramarama maitaʻi te parau a te Atua e aha te auraʻa, e aha tā te Atua hinaʻaro i te taʻata. ʻia ora pāʻatoʻa i tōna hinaʻaro ʻia pohe. Rē ānei ʻorometua mā? ʻOia. Te parau ra Petero 1, pene 1, ʻīrava 15, 16. Tē parau mai te reira Petero, mai iāna hoʻi i parau mai iā ʻoutou e moʻa ra, ʻia moʻa atoʻa ʻoutou i tā ʻoutou mau parau atoʻa. ʻUa oti hoʻi te pāpaʻihia ē, ʻia maitaʻi ʻoutou, e maitaʻi nei hoʻi au. E rē ānei? Teie nei, tē faʻahiti ra Iakobo i te pene 5 ʻīrava 8. E faʻaʻoromaʻi atoʻa hoʻi ʻo tē faʻaitoito na i tō ʻoutou ʻāʻau. ʻUa fātata roa taua haereʻa mai te Fatu ra. Terā manaʻo, ʻo tāna ʻoa terā pāpaʻi parau i ʻāravea, e te piti hōʻē ʻahuru atoʻa. E aha te mea, tē poro-noa-hia ra te ʻevaneria, ʻorometua. Tāvevo noa ra tō ʻoutou reo te parau nā te Atua i roto ia Pōrīnetia atoʻa. Tē vai ra te fāriʻi, tē vai ra te ʻore fāriʻi. Rē ānei, ʻua manaʻo rātou ē, te vāhi tā rātou e haere ra i tā rātou mau faʻaroʻo atoʻa e tei reira te parau mau. ʻAita, mai tā Ietu hoʻi i parau, haʻapāpū iho na vau iā ʻoutou, tāʻu mau haʻapaʻoraʻa atoʻa, ʻia nā reira atoʻa, ʻia nā reira atoʻa. E paʻi e tupu roto i teie mau feiā tā Etera rātou Nehemia i rave i teie mau ʻāti Revi, e parau noa ra, tāvevo noa ra te parau nā te Atua. Mai te tau mai e tae roa mai i teie mahana, e tāvevo noa te parau nā te Atua. I reira noa tō manaʻo, māuruuru Peretiteni, mai ʻorometua mā. Māuruuru. Māuruuru, māmī. E te tahi taiʻoraʻa i roto i te Roma pene 2 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, tē vahavaha nei ānei ʻoe i te hāmani maitaʻi rahi a te Atua, e te faʻaʻoromaʻi, e te marū ʻaita i ʻite, e faʻatupu taua maitaʻi a te Atua ra i tō ʻoe tātarahapa. Tē pāpū maitaʻi ra mai tā te ʻorometua hoʻi i faʻaʻite i rāua nei, e te tumu rātou i tātarahapa ai, tē ʻite ra ia rātou i tō rātou hape. ʻAore, terā paʻi ia tano ʻore i roto i te oraraʻa tei orahia mai nei rātou. E te reira rā hape, nā te maitaʻi o te Atua i faʻaʻite mai. Te auraʻa, nā te māramarama i faʻaʻite mai ia. Hōʻē taʻata ʻaita anaʻe te parau nā te Atua ra, e pārahi noa ʻōna i te pōiri. ʻUa, tē ʻite faʻahou paʻi tātou i te faufaʻa o te parau nā te Atua, e tē taʻa atoʻa ra hoʻi tātou, anaʻe tātou i roto i te Tenete, te mea mātāmua roa tā te Atua i parau, nā ʻō ra, māramarama. Haere anaʻe te taʻata i roto i tā te Atua parau, e māramarama ʻōna. Te hopeʻa rā o te reira māramarama, e māramarama ʻōna, ʻo vai teie Atua e paraparau mai nei. E haere noa tātou, nō te mea, tē nā ʻō ra, te ora mure ʻore, tō te taʻata i ʻite ra, ʻo vai te Atua. ʻO vai te Atua. Te taʻatoʻaraʻa o te parau nā te Atua mai te Tenete, tē hinaʻaro ra, te taʻatoʻaraʻa o te parau, ʻia ʻite maitaʻi te taʻata, ʻo vai te Atua, tē ʻite ra ʻōna ʻo vai te Atua, i te reira taime ʻōna e haʻamata i terā oraraʻa, mea mure ʻore, nō te mea, ʻia ora ʻōna, mai tā te Atua e parau mai ra. Teie nei, te ture o te taʻata, hinaʻaro te taʻata e ora i terā, ʻua taʻa maitaʻi ʻōna, te Atua ia, nā mua roa. Te auraʻa, ʻia riro anaʻe te Atua ei mātāmua i roto i tō ʻoe oraraʻa. Te auraʻa, ʻia haru anaʻe te taʻata i te reira mahana, nō tātou iho tā e parau ra, nō tātou iho, nā mua roa, e tē tūraʻi nei paʻi te mau haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, ʻia haʻapāpū i tō tātou oraraʻa, i teie mahana hoʻi, nā roto i te ʻiteraʻa atu i te maitaʻi o te Atua e tīaʻi noa mai ra, e faʻaʻoromaʻi noa mai ra, e tē nā ʻō mai ʻia tae noa atu te tamaiti a te taʻata, tē vai ra ānei te faʻaroʻo, e faʻaitoitoraʻa terā, te haru ra, tē faʻaitoito mai ra paʻi, ʻia faʻaroʻo tātou ia Ietu, ʻo tē hōroʻa mai paʻi i te huru o te oraraʻa mau, mau te reira e oraraʻa, e auraro i teie Atua, nō te mea, e Atua maitaʻi roa teie Atua. Māuruuru, māuruuru, ʻorometua. I roto paʻi i te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, mea faufaʻa e faʻaʻite, ʻorometua, i te auraʻa. Nō te mea, ʻua tāfifi nā hōʻē taʻata mai Ierutarema mai, ʻua taiʻo i te parau nā te Atua, ʻaita rā i māramarama noa i teie parau. I teie mahana, nō te mea, e tē vai nei teie parau, mea māramarama ʻē rā tē ʻitehia ra i roto i tō te taʻata Teretitiano tāʻu e parau ra, e taʻa ʻē paʻi te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru, mea faufaʻa roa ʻia māramarama tātou te auraʻa atoʻa e taiʻohia ra, ʻo te ʻohipa e faʻaroʻohia ra e tātou. Nō te mea, te vāhi faufaʻa roa, te vāhi atoʻa, nehenehe tātou e ui maere atoʻa, mai roto paʻi i teie nei taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi e te mau, te nūnaʻa atoʻa o te autā ra. Teie nei, e ui ia tātou, nō te aha e teie nei hōhoʻa huru? Nō te aha paʻi tō rātou faʻaroʻoraʻa ē, e ʻohipa o te taui? Tē pāhono ra paʻi i roto i te puta Hepera i te pene 4, ʻīrava 12. E mea ora hoʻi te parau a te Atua. E aha te auraʻa terā parau, te hōʻē parau mea ora? Terā e tōna auraʻa, ʻaita e ʻohipa tē tupu. E ʻohipa ora, e ʻohipa tē tupu. Tē nā ʻō ra, e te pūai rahi, e te ʻoiʻoi rahi hoʻi, tō te reira i te hōʻē matapiti ra, e te putapū-roa-raʻa hoʻi i te taʻata ʻē. Tōna vārua. Terā ia te huru, te parau a te Atua. Tē ʻitehia ra i teie nei mahana te mau vāhi atoʻa, ʻua tauihia te huru o te hōʻē taʻata, nā roto i teie nei parau. Terā parau ora. Terā parau e mana rahi tō roto iāna. Teie nei mahana, mai terā ra anotau, ʻua tupu, e rave rahi mau ʻohipa e tupu nei. Te anotau, ʻia faʻaroʻo te taʻata, ʻia māramarama te taʻata i te parau a te Atua, e tupu hoʻi te tahi ʻohipa i roto i tōna oraraʻa. Terā te vāhi ʻoaʻoa e tātou i teie nei mahana. E ʻite paʻi te hōʻē taʻata mai te peu e feruriraʻa tōna, e taiʻo ʻōna, e mārama noa te parau, i tōna nehenehe haʻe noa, ʻaita tōna huru e taui. I teie nei, hōʻē taʻata e hopu ʻōna i roto i te parau a te Atua, e māramarama ʻōna i teie nei parau, i tōna nehenehe haʻe noa mai terā. E taui tōna oraraʻa, e riro mai ʻōna ei tamariʻi nō te Atua. Terā te vāhi faʻahia, te vāhi ʻoaʻoa roa nō te parau a te Atua. Mea ora, e pūai rahi tō roto iāna, nō te mea, nā te Atua e faʻaurua mai te mau taʻata ʻia pāpaʻihia teie nei parau tāna. Māuruuru, te ʻohipa hoʻi i tupu i niʻa i te taʻata mai Ierutarema mai, nō te mea, ʻua tonohia ʻo Firipa e te Vārua Maitaʻi, ʻia fārerei i teie taʻata. I roto i tōna māramarama ʻore i te parau tāna i taiʻo. Tā tātou i terā, mai tā ʻoe faʻaʻite ra, i te tauiraʻa rahi, e parau e reformatio. E te pūai terā e te ʻorometua, i te parau nā te Atua. Teie nei, tātou teie mahana. ʻUa ʻite tātou te pūai i te parau nā te Atua. E ʻia hiʻo ra tātou i roto i te oraraʻa teretetiano i teie mahana, e ʻere te faʻaʻāpara. ʻAita atoʻa te parau nā te Atua e effet ra i roto i te oraraʻa. E ui tātou nō te aha. Paraparau mai na tātou nō te ʻenemi, mea. ʻO te aha paʻi terā paʻi, e hōʻē anaʻe hoʻi parau tā tātou e taiʻo nei i te parau nā te Atua. Te auraʻa e, tē vai ra terā hinaʻaro nō te taui, ʻaore rā faʻaroʻo noa i te parau nā te Atua. Te taʻa maitaʻi ra ia tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e te haʻapāpū maitaʻi ra tē vai ra te parau nā te Atua e parauhia ra. E te manaʻo, e tumu, e terā ia parau i haere roa i roto i te ʻāʻau, e faʻatupu ʻōna i te tauiraʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata e faʻaroʻo mai ra. E tē nā ʻō ra, te reira taʻata e hinaʻaro ra e taui, e taʻata ia ʻo te hinaʻaro mau, ʻaita e haere noa atu te parau ē, ʻaita te ʻāʻau e hinaʻaro, ʻaita e tauiraʻa. Teie nei, tē haʻapāpū mai atoʻahia ra rā, tē ʻimihia ra paʻi te mau rāveʻa atoʻa, teie parau e parauhia ra, ʻia haere roa hoʻi i roto roa i te ʻāʻau. E te parau ia nō te haʻamāramaramaraʻa, e au hoʻi paʻi te haʻamāramaramaraʻa. Teie nei, e ʻia ʻōna mai te reira parau ra, feiā ia e haʻamāramarama ra. Teie nei, ʻaita tātou e nehenehe e haʻuti i te Atua, ʻaita tātou e mea e māramarama ai tātou, e arataʻi maitaʻi, e araara maitaʻi tō tātou mata, tō tātou ia pāpūraʻa i tā tātou faʻaotiraʻa. Faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, ʻo Ietu ia. ʻEiaha paʻi haere nā rāpae Atua, e te haʻapāpūraʻa ia Ietu, te faʻaotiraʻa i roto ia Ietu, e peʻe hope roa ia Ietu, tē nā ʻō mai Ietu, e haʻamoʻe te reira taʻata iāna. E? E haʻamoʻe ʻōna i te reira iāna, ʻite paʻi ʻōna i te Atua i roto i tōna ʻite, tōna paʻari, tōna pūai, tōna māramarama, e vaiiho ra ʻōna iāna, mai ia Ietu i arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. E te reira taʻata, ʻōna ia te riro mau ei taʻata e haʻamāramarama atu i te taʻata i te parau nā te Atua, nehenehe te reira haʻamāramaramaraʻa e ō roa i roto i te ʻāʻau o te taʻata, nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi te reira ʻohipa e arataʻi roa atu, e faʻatupu roa atu i te tauiraʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata. ʻEiaha paʻi te taʻata ʻia manaʻo noa i niʻa i tōna ʻite, ʻia pāpū mai tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻua niu i niʻa ia Ietu. E te reira rā, tupuraʻa i roto ia Ietu, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi. E te reira rā, ʻua hōroʻahia mai, ʻua hōroʻahia mai paʻi te haʻapāpūraʻa, i muri iho i tō Ietu nā ʻōraʻa ē, ʻua oti. E te haʻapāpūraʻa i te reira otiraʻa, ʻua faʻatiʻahia mai ʻōna. E te faʻatiʻaraʻahia mai ʻōna, ʻaita ʻōna i pārahi noa mai i te tiʻa, pārahi roa ʻōna i te rima ʻatau. E te haʻapāpūraʻa nō te haʻapārahiraʻahia ʻōna i te rima ʻatau, te Vārua Maitaʻi ia. Nō reira, ʻua māramarama maitaʻi ia tātou ē, ʻaita atu e mea e ora ai, e manuia ai, te Vārua Maitaʻi ia. Te haʻafaufaʻaraʻa i te Vārua Maitaʻi. ʻOia, e māuruuru te ʻorometua, e te ʻorometua Hiro, i roto hoʻi paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i te parauhia ra, mea nā roto i teie ʻohipa i tupu, tē nā ʻō ra, ʻua tauihia rātou. ʻOto, i roto paʻi te parau tā ʻoe e faʻaʻite ra ʻoe. Tē nā ʻō ra, ʻua taui roa te oraraʻa. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa paʻi, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra. ʻua riro atoʻa te parau nā te Atua i roto paʻi i te oraraʻa o te taʻata, e hoʻi te reira mea pūai, nā roto hoʻi mai te faʻahiti e te ʻorometua, te parau o te Vārua Maitaʻi, nō te tauiraʻa, e faʻatupuraʻa i te tauiraʻa, e hau atu ā, terā hoʻi faʻahou raʻa i te Atua. Teie ʻoe, rave riʻi mai i te manaʻo nō tātou, te piri riʻi mai ia tātou i te ora. Roto hoʻi i te parau, tē nā ʻō ra te ʻoto ra rātou, nō te mea ʻua fāriʻi rātou i tō rātou nātura, tō rātou huru taʻata hara, i mua i te aro o terā Atua, terā Atua hanahana, te Atua moʻa, ʻaita tōna e fifi, ʻaita tōna e hapa, ʻaita tāna e hara. Teie nei, ʻia fāriʻi tātou i tō tātou huru i mua i terā Atua hanahana, e Atua moʻa, e māuiui hoʻi tō tātou ʻāʻau. Nō te mea tē māramarama ra tātou i te māuiui tā tātou e faʻatupu ra, ʻia rave tātou i te mea ʻino i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tē fāriʻi ra te Atua i terā ʻāʻau tātarahapa. I mua i te ʻohipa hape e ravehia nei tātou i te mau mahana tātaʻitahi. E ʻua hinaʻaro tātou e parau te Atua ē, tē tātarahapa hōhonu nei mātou, vau. Te ʻohipa i ravehia eʻita e tiʻa i mua i terā aro tō ʻoe, nō te mea ʻo ʻoe te Atua poiete. E ʻua hinaʻaro ra te Atua e faʻahaʻamanaʻo i tōna pupu taʻata mai ia tātou atoʻa i teie mahana. Noa atu ā terā nātura hara tō tātou. Tā te Atua hinaʻaro ʻia nehenehe tātou, ʻia faʻaʻī tātou i tā tātou mau hara. ʻIa faʻaʻite ʻoia mau te Atua, mau feiā hara mātou. ʻUa hinaʻaro ra mātou nā ʻoe e tāmā i tā mātou mau hara, nā ʻoe e tiʻi mai ia mātou, nā ʻoe e tauturu mai ia mātou, ʻeiaha mātou ʻia ora noa, ʻia pārahi noa i roto i terā oraraʻa hara, terā oraraʻa o tā ʻoe e hinaʻaro ʻoia, te oraraʻa parautiʻa. E mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e ʻapo mai te reira faʻanahoraʻa, e faʻaroʻo ia tātou i te parau a te Atua ʻia paraparau mai ia tātou, e rave ia tātou i te tahi taʻahiraʻa, te tahi ʻohipa, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i terā oraraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. ʻO te tūraʻi atoʻa paha i te ʻenuta, i te parau nō te tauiraʻa, nā roto i te parau o te pape? Parau mau roa, e roto paʻi i te ʻāʻamu nō te ʻenuta rāua Firipa, teie nei, te māramarama ra terā ʻenuta, ʻaita paʻi te ʻenuta parau ē nā ʻō, teie nei ʻua māramarama vau, ananahi, e faʻaoti vau, e pāpetito au. ʻAita, tē nā ʻō ra, nehenehe ānei te taime. Terā mai te peu tē vai ra hōʻē pape, hōʻē vāhi, hōroʻa tō ʻoe oraraʻa i teie nei Fatu. Hōʻē taʻata ʻo tei māramarama mai te huru o te Atua iāna, te aroha o te Atua iāna, e ʻite ʻōna e tīaʻi. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna e ora tō roto iāna. E ʻite na, e ora tō roto, e ʻite ʻoe e tīaʻi i terā ora. Hinaʻaro ʻia tāpeʻa, ʻia haru mai terā ora, ʻia nehenehe terā ora ʻia ō mai roto i tō ʻoe oraraʻa, i te reira hoʻi te. Mai te mea, ʻia faʻaau na, he mea na, ʻia faʻaau terā hōhoʻa, nō te hōʻē taureʻareʻa ʻāpī, ʻia maʻamaʻa na, he paʻi nō te hōʻē tamāhine ʻāpī. ʻIte ʻōna e tīaʻi, ʻua hinaʻaro terā tamāhine e tīaʻi ʻo te mau Tahiti mau i reira haere paraparau iāna, ʻaita. ʻIte ra ʻoia putapura hoʻi tōna ʻāʻau nō terā tamāhine, ʻimi ʻōna te reira hoʻi taime, terā taime, haere ʻōna, tāmata e fāfā e paraparau. Hōʻē atoʻa terā paʻi faʻaauraʻa. Teie nei, nā roto farāni tombé amoureux, ʻia hinaʻaro ʻoe i terā mea, ʻaita e ʻohipa e mau i mua iā ʻoe. Hōʻē atoʻa tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Atua. Mai te peu ʻua māramarama mai tātou, te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou, ʻoia hoʻi ʻua pohe ʻōna nō tātou, e ʻite tātou e vaiiho faʻahou atu ā, maoro atu ā. Te reira hoʻi taime e faʻaoti tātou, e peʻe tātou i tō tātou Faʻaora. Māuruuru, nō te poto o te taime. Nō reira, ʻōpani ra tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ananahi tātou, ā. ʻUa ʻeri mai ā tō tātou mau manaʻo i te mea tā tātou i tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra. Māuruuru, e māuruuru atoʻa i te mau niuniu tē niuniu mai. ʻOrometua Fereti, faʻaoti mai ʻoe tō tātou pure. Pure tātou. Māuruuru tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Nō tō ʻoe arataʻi maitaʻi ra ia tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa o tei tupu i teie mahana i roto i tā ʻoe parau, ia Nehemia, pene 8. Māuruuru nō te mau manaʻo maitaʻi atoʻa tei tae mai, nā ʻoe haʻamanaʻo, nā ʻoe haʻamaitaʻi ia rātou i roto i taua mau manaʻo atoʻa, e faʻatupu atu ā, ʻia rahi atu ā te maitaʻiraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa atu iā ʻoe, nā reira atoʻa nō te taʻatoʻaraʻa o tei faʻaroʻo mai, e nō mātou pāʻatoʻa. ʻIa riro te reira ei ʻoaʻoaraʻa nā mātou pāʻatoʻa, e haʻamaitaʻiraʻa atu nā mātou iā ʻoe, ʻia faʻateitei, ʻia faʻahanahana-noa-hia tō ʻoe ra iʻoa, nō te mea te hau, te mana e te hanahana, nō ʻoe e nō ʻoe anaʻe ra. I roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.